siguiente tema se llama Siempre Contigo. Bien, amigos, ya estamos aquí en un nuevo programa de Así Suena Veracruz y en esta ocasión nos visita un gran amigo, Martín Cortés. Bienvenido, Martín. Pues también a Eli, que es nuestro segundo programa con ella y pues aquí siempre atenta al llamado, y pues le damos la bienvenida a Martín. A ver, Martín, cuéntanos dónde vienes, cómo nace tu proyecto. Ya sabemos que eres compositor y pues nos da mucho gusto que pues la gente sea creativa y que venga a mostrarnos aquí a nuestro público lo que está haciendo. A ver, platícanos algo. Sí, claro que sí. Antes que nada, pues muchas gracias por la invitación. Es un placer estar aquí con ustedes. Y pues nada, pues llevo pues ya un poquito tiempo, unos añitos nada más en esto. Pues ahora sí que es música que a mí me nace, pues más que nada de las vivencias, ya sea propias o de amistades muy cercanas a mí. Entonces pues yo trato de canalizar de cierto modo todas esas emociones, todos los sentimientos que llego a tener en su momento, y pues una manera de hacerlo es plasmándole en mi música. Nos da mucho gusto que pues ese sentimiento, estamos viendo ya tu material y pues la verdad tiene mucho sentimiento, tu estilo también muy original. ¿Qué te parece, Eli? No, pues muy interesante, Rafa. Buenas tardes, Martín, invitadazo que tenemos. Pues muy bonito todo lo que él nos comenta, que escribe, ¿no? No sé, cuéntanos más, en qué te inspiras, no sé, qué ritmos te gusta manejar. Sí, claro. Pues ahora sí que la mayoría de mis temas vienen pues siendo, ya les decía hace rato, vivencias, rupturas por ahí pues sentimental, ¿no? Del corazón. Creo que de tanto remendar, creo que ya no ha quedado igual, pero bueno, pues ahí seguimos echándole ganas. Los temas que tengo son variaditos, en su mayoría es balada romántica. Tengo algunas rancheras también, norteñas, hasta aquí uno que otro guapango por ahí. Y pues los que se acumulen, ¿verdad? Claro que sí, pues nos da mucho gusto. Bueno, pues vamos a irnos a la música. Bien, ¿con qué tema nos vamos a ir? Sí, vamos a empezar con un tema romántico, se llama Se me hizo vicio, y vamos a continuar con otro de corte algo como country, se llama Hundido en la Cantina, para todos ustedes. Bien, pues nos vamos con la música y regresamos en breves minutos. Se me hizo vicio para todos ustedes. Despertar con ella en las mañanas, cuidarla, respetarla, decirle que le amo, se me hizo vicio. Tatuar todo su cuerpo con mis besos, cuidarle, respetarle, adornarle con mis versos, se me hizo vicio. Se me hizo vicio mirar tus ojos al despertar cada mañana, acariciarle cual princesa en mi cama, corazón, se me hizo vicio. Se me hizo vicio. Hoy que te has ido, me has dejado malherido, y estoy seguro mueres por volver al nido, porque ese idiota no ha logrado que tú olvides lo que has vivido aquí conmigo. Aunque sé no te es fácil admitir, por mí suspiras cada vez que él te acaricia.
porque extrañas mis locuras de placer, disfrutando del sabor de lo prohibido. Se me hizo vicio mirar tus ojos al despertar cada mañana, besar tus labios y tu piel tan delicada, acariciarte cual princesa en mi cama, corazón, se me hizo vicio. Se me hizo vicio. Hoy que te has ido, me has dejado malherido, y estoy seguro mueres por volver al nido, porque ese idiota no ha logrado que tú olvides lo que has vivido aquí conmigo. En la cantina para todos ustedes, servidor y amigo Martín Cortés. Un buen trago de whisky, de tequila o mezcal no bastará, no bastará para calmar estas ansias de amar, de amar. Me dejaste triste y desolado, como un loco abandonado en mi dolor, encajado en mi corazón. Tu cruel traición, tu cruel traición, y hundido en la cantina con un trago de tequila, comprendí que mi agonía era tu felicidad. Es por eso que hoy me río al mirarte derrotada, triste y abandonada, pidiendo mi perdón. Busqué refugio en otros brazos y aún hacia el cielo imploraba que regreses, corazón. Pero ya lo ves, vida mía, que también has tropezado y de mí que te reías. Recuerdo qué ironía, que me habías pisoteado, que me habías pisoteado. Hundido en la cantina con un trago de tequila, comprendí que mi agonía era tu felicidad. Es por eso que hoy me río al mirarte derrotada, triste y abandonada, pidiendo mi perdón. Y hundido en la cantina con un trago de tequila, comprendí que mi agonía era tu felicidad. Es por eso que hoy me río al mirarte derrotada, triste y abandonada, pidiendo mi perdón, pidiendo mi perdón. Siempre contigo quiero pasar los días que me queden de vida y envejecer con la experiencia.